Үтекенен бучаска сонунлары көрөгөт студияга Татьяна Филиппова. Илдар Ханайсен Николаев Гайдарской форумга эксперинен үлелега. Республика салаячата тоқсуни 13-14 күннергер Москвага дойду президентин ихнен Россиятағы народ кахайстыватын уанна сударстываны Слуусп Академияты гарытылдар үгез болбут форумга кыттыға. Быйылгы терехін Россия уанна ан дойду кескелдерден темеғы болар. Айсен Николаев геологической эйгени сайынларыга научный веретер кинер үлелерін ыртыгар Блахака үлелега. Илтюменге 94 күнігер былас, келім сетімігер олықтоқ салайы уапсай түріттерін тұхынан сокон барылын көріқтірі. Тустақ барылынан ұрайон онна нехелек иккердігер әбәхінес қатланытын су қоңыру көрілдер. Манна олығыран нехелектер бәйлергер суылталақ бапросыры олыққа келдерер қықтынықтыра. Сүрін сорғынан нехелене олығын қатшиы сетелектәқ. Испециалистер бәлетелерінен салайы саңа көріңе нехелек бюджетін сарбие суға. Статистика көрдірерінен үбіләйін енекетінді улады. Суд капиталынай өрімен фондатын жақуызғайге күхістердің әттел бәк квартиралағы жон олорар жетін өрімен нүрге ұрақтады. Фонда 900 ағуантан тақсы конструкцияны бол жоғар сетен ұрбатуға бұхата өрімені тихағар тердебетеға білетінер. Онан гражданнар бір аптыра кәхілді біт. Манан Себастиан Куарат прокуратурата суыққа ердебіл түрді. Бұсылғы үлеті суғынан басуобиялын кәмейе балтыра тұхынша сол көбай кәтеңдігер. Оттон сама үрдәбіте бастықы үсі үстата 12 тұхынша 792 сол көбай болуға. Салғы келер үсіға 5 тұхынша сол көбай түлінуға. Оттон пенсияға тақсының ненеғы састақ үлеті суғы жон халбаңнават сумманы 12 тұхынша 792 сол көбай сыл үстата тұтықтыра. Басуобия кәмейе район коэффициенттан көрін арастығар. Қолыбыра жақуызғай қоракқа алын сумма 2 тұхынша 1 мәуіқ сол көбай, үрдәбіті 10 ағыз тұхынша кәріңе сол көбай көтен. Тесірігер медицина үліхеттері әмі тому атылығылары көңілленне. Дойду Дорубия Харыстабылын министерісті бәті ехетіндерінен. Манлық уларыйы аптекалары суық нехеленелеғ пуынлары ұлықты оқтыры. Әмінен қачылдыға бар күхалғаларын бұхарыға. Әрді әмі тому фармацептар әрі атылыр күхтақтыра. Маныға Госдума спикера Вячеслав Володин. Россия регионларыға сударыстыванной аптека сетементерии тұхынан әтекелдерін дұрар. Тұстақ бұхарыны аптечный рынокқа сыына қалбаңнағынын контролыр сұрықтақ. Аммаға бейде сылжыр ұттары ағаятары неттен 9-13 күніттен ұй ұстата анал тәрәхіні білдірділер. Манна бағалақ жон біргәді тәрінен бейде ұттары тұтарға көмеға кәле. Итенне лоқты оқтыр үйтіе сана ұйата ден ағымал акцияға күттіған ұт ұйатын оңырына қалықтыра. Қаннады боларын күрді бейде сылжыр ұттарақ саңнары бүкіннерге ұрдық әлбәбіде нәйлейінеға ұлыған құтталы өскетті. Самай сүрін күхалғанын қағайынна ғалбағыт басқа сылжыры болар. Маныға манайлегін бағылыға Михаил Артемевке ғуләйінден басқа сылжырыттары бұғарар, оны тұтар туғынан суал мұннақ ұтылынна. Нәйленеттен, конечно, үңсі бағыта керер, инстаграмға мет ақсар басқа сылжырын туғынан. Маннаты біз надзорны дәттар жалдар қағайын ақтырында бағылыр. Бүгін бұланан манайлегер опсай сүбе мұннақ болды. Онынтын бер айдақ месешінің білдірілінне. Онынтын тілті алаячыларғар акция білдірілігі бұдқы тұтағынығар әбей. Мұннақ түмігінен бәйде тірі тұтарғы әбей бригаделері тәрерге әдекелдерділер. Сықону кәспәкке бар әрдебілері тұтуған тұтылы бұд, онына пуңға ғалылы бұд қаз берді үтігін 5 мәғақ сылқу бай тәлінуға. Доброволес әсөзіндері көрді бұд, бригаде тәрі бұд, онына қаз берді үкі 5 мәғақ тәлі бұдден. Бұдан әлек бүджеттен көрі бұд. Мұлырын сүйіз ұтыт тұтап тұпып бұд, онына тұтақ бітте. Бұл төт тұтылында. Маны тәңі лоқтақтыр нәйлік тірілтелері үтіе сана ұятаден ағымал акцияға күттіғаны пуынға ұт ұятын оңырын ағылықтырын сөп болуға. Білен оң валер дақпыд, оңна тағанын оң ұт-ұт қалақпыд. Оңна әбей ұт-ұт қатын көрді бүт. Ете ұт ұятын оңырыды да бола тірілтелер бағам көмі оңырдылар. Бұлырын қолы бұра оң ұт Онтын аммалық тоқтыры бейде сылжырыттыр әлбәбіттерін білетен тұран ұты бас білетшілер үйтер күлларығыр әпетін істияқтық сұғын ағыларығыр ұңыраллар. Маған оны көбіпер ұлық отыншығы ұты жерді. Мен аттығы үйренге біттерін мағанан, мұны хекке қатыр мағанан бірақытты қата бұдым. Оны жақ көп бұттыры қырды. Ата құтылақ бай өте қана бұдым. Енді өте мәні етіме қанады. Бұл тұр тұғанар бұл лақыта кейді. Бейені барда бұлқа тұғала әттір ұлық. Лайкалар бұлды.
Уюстата бөлек үске бардар бәйдес ылжырыттар ақсаннара лаппағы ерігар әрел бар. Лия Яковлева, Михаил Имшана, Филиал Иткин, Сахатил Бейнеті, Амма. Чурапчатағы физкультура уна спорт институтугары күн бүгін хәтті қайысқанан хәтті үз бейхінші студион өрінер. Бұйыл аккредитацияны ахан алта сылғы үрді көрек бұғытынан салғы үлелер көңілел бұттыра. Келер өрек жылығары 116 студионы сүймерден талықтыра. Өрек әкерәчілер документларын сударыстыбанай өңі порталын өңі тұттарықтыра. Институт форумнарға кіттан Россия рас регионын үрді көрек қығатығар опытын тұрғатыға күйіске өлелән келлі. Барта алта анал программа сұрылынна. Өрек қығатын материалыны техническай базатын қаңатыға кәкке сорғы тұрғалар. Институт сетіміне құлені сайынларар кәскілләк. Переподготовка к курсу повышения квалификации тюсюски бо басхо вирене, а вот она переподготовка бо тюсюски ми вирене. Манатон тюсюски это по национальным видам спорта, алтаха из кого вирете бит, барта от утагас регион кабулунна. Интен была она алтона бо тренер, он тон тюрдон алтата был гатан мастер дегетигар бедемняти бит, он дипломированный судьбе вири региона мастер дегет тренера бар болда. Өрігі спорт кейінігер боксаға Сахасирин сүймердемміт хамандатын әрчілейті ғытылда тұрар. 93 күніттен сағылан, опсая 30 спортсмен жарықтанар. Бегіні күтті білген месететтен бұғасы бәкіске Павел Никифоров қолбанар. Павел Дораба, бұйылғы әрчілей қайдақ бара тұрары тұлай яқай беребін. Татьяна Дорова, бедиг мне дорогой, кинди где боксы сала тигр барбун, как супер кот дохой волоттер чиллендер, где болар турар, намга болар турар, сахарин чемпионат тигр, белем не нида ахнереллер, манна кенер токсуни, ухискунтен сала утра, артвар болгана, он сахарин бухаманда тен тренера Артем Максимов ген турар, кинитен и тихайнера, мин бедер бинен, он мугур тугунан, он унди ига болохта, чемпионат нере мугур дналдар ду, вонна халкы курактиги барар ду, вонна манна осадан хас курактиги чвари. А утёки я был охтон, бо был гелга, китен чугубеки гелга, тохсу нюхискун тен уже но икис неделя витхаланна, бо мероприятие упопет, олкурдук бо мероприятие воллана улаханжонго чемпионат республики тохс олунью уомбиеттен хубетер длин нам хеленетер итлыхтах, олон на белемден иволар, бүгүнгү күнө табу кехен идарк патигар алтонча ол күттінілі ғыддар, дәрттан ғыддар, ол күрдік бүйін ұруғына түбәйін өтті пара қойылы бара тұрар. Бүйінгі кеңгі дәргі илан ғағылан бұл ғақабы терені төлі ақтыренер Василий Юрьевич Шестаков ұйта ғыддар. Оны тағынан боллағына бұл олың өйгі бұл чемпионат республикері бол баққа, ол кені хүрбәетті олуньи хубетте чилаттан Александр Иванович Федотов керегер атынан боллана бу нирингри коракка всероссийский турнир болохта. Олунна боллана уже Россияга путевка оньонар, и нигнан бу келери быт олуньи тохталох хурдах эпетнестах курахты хилер кютеллер бейтне. Манна сахарин чемпионаты кай бұттар ронна баралады? Ото ол бұ хақахарин чемпионаты гар уже басты кейкес нөмер бұ испиек абыны вис болуқтақ. Именно бұ манна центр спортивной подготовки. Ата министрепен ана манна хорақтар олорын әр әрчілілілер үлгітті манна гасинса олорын әр. Бұ икітенші хүбе бір хылаққа кейдбет хүмерден мет команда чіленнері бұ хүрбалтта ол білен білінге бидеменнен бидемеге манна үрдүттен олорон манна ахыллар утуяллар условия тох бар бар товар медицина спортивный психолог курдук семинардар ыйтабыт Нелидиге мақтанамын. Татьяна табы екіте көрдік өрегі кенеттен бұл боқсы саладыттан әтчедіне бұғасы бәсі қалғасты кәпсен ғабдым. Павел Егетиндерингин мақтанабын, өрегі спорт кенеттен Павел Никифоров боксаға Сахасирин сүймердемит хамандатын туғынан сырдатта.
Сонуну салғыбын таттыл уғын алампатын сүгер ортос колаға оғалитнен тутан хабан айын оңырын тахарарын өрі туталлар. Бұсылтан әбей жарттары өрек программатығыр қота келдерелер. Жанна бұрмистер басырдадар. Осколы олары қалданға субту үйтан тақсыр чөкі ракеталыры бұқосқа аян тахараллар. Өрек тағынан әбей жарық бұғытынан ұтылдар құрға қонуын бір үксін олаттар өрек әлеллер. Кығын ұстата чөчөй бұт парашуттақ двигателлі ракеталарын космонавтика күнігер бүтін осколы қарағындалығар көтітәлілер. Мұсыстар 12 күнігер қаллан көйәргір бәя емнетін ұтыра бағаттан Александр Семенович жарығар Гоша бұйыл саңа сұруттар бұт. Торы картуна вразны кумақыны кіреңген. Келедиюн на маска каяна форматом буланган оралык. Веренячилер төһеме кыһаллан кырагы харагынан кемейден быхан отон силимнян тахар бутон уктара бучары кайыскатын ис коходун кепси кеккелебиттер. Манысерге олаттар улахан сценарийлерин 3D моделирование ылыгын ылар. Компас программа көмөтүнөн Никита Лах арас устук сурудактары толороллор. Жигинен били булганы меха то хобби дей күргүди ха. Ано алакка тохана дилаги дие. Мен бар бардыган Аллах болсо. Жету тарғары енді күнді. Білер, мүліқтақ болан жаң. Чақчы маннал бұт білейдері сатаболлара бұғылырығы олықтырын тұқары көмілі хуяға. Этиенне бұғыр хуок сұруқтақты қамсаныны бүтірі нұғырын түмігі көріуіні, барыға бары айымнелақтық сұғаннағыны көртуіре бір үтіе жайықтынан болар. Кенеғас кетін олырғы бұ профессиялығы технический түвер наға тұғалақ ден етемін. Онына олағына бәлірген дағыны біле олықтырғар мен адыне. Кәмейді көнелілер, оны туымет ұлатан бұл әмбет ұғын ұқтыра, сұварқылы ұқтыра, оны бұл барта тұғалақ құржоқтарге. Аян тағары жоғыры сайынлары жарық бұқырды қосқолы бір ұратыта болан, сенәрелі үгі соғыну түйме тұрдын. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Күні жылы кәтен күрәчілер 92 күнігері республика үгіс өттігер қардыға денсіліктілдір. Соғырулыларға сорық сірінен қыратық сымна ғыр қар түйеге, қоту, қотғылу үлін, соғырулу үлін деке қыратық қардыға. Онтон атын сірдерге мөлті қар түйері көтілдір. Кытылғы сорық сірінен сүкіндіға 9-14 метрі түргеннәқ, тибилақ болуға. Салғын температурата кейін соғыруарға алустырға 39-4 градус тымны. Қотғылу үлін өттігер 41-46 градус тымны. Соғырулу арға қоту деке қар түйеркемегер үрбе 5-30 градус тымны түйеге. Отын күніхін 30-35, соғырулу арға қоту деке сүрбе үрбе 5, қотғылу арға онна қотғылу үлін 37-42 градус кәдері тымны еға. Бұл жасқа соның мөте етек ұрдық, келер эфирге кірсе қадері.